Hey guys, ready wngjak girja thanani bagwi. Ko sokphaikha tini hinkhe Happy Christmas. Ang upload khainani kisa late wngwi thangkha. Mo hinkhe majani bwsajwk bo thik khe achugwi nai tongo program. Tabuk hinkhe chwrairokni mwsamung riwi tongo. Tabuk hinkhe chini mothani secretary report rok saklai. Tokri sogwi tabuk khe buphuru khani hamjakma sibai o Christmas ni salo belai tongthothok. Chwng lamsoknani bagwi miyani simi chini Jisu Khristo no lamsok laikha, panda rok swnam laikha, chengjak laikha. Tini se jora choli tongmani bagwi kwthang Kaitorno belai khe hambai ma yapharo o jorao bo chwngno twidulwi tongmani bagwi. Tei bo specially hambai ma yapharo chini tinini LME borok phai sok baikha, chwng contact khlai laimani chini mothani adong okrarok chwngno contact khlaiwi chongwi rijak, abo hai kheno Kaitorni dagimung kok narwgwi tini phai sok baikha. Time ni no borok phai sok paikha, chwng se borokno time ni jora rwi manliya, aboni bagwi ang borokno nakar sano puila o no. Borok chwng mamui songwi tongmani jora o no phai sok paikha, aboni bagwi borok punctual tongmani bagwi sir no belai khe hambai. Hwnkhe tei bini logi o madam bo phai sok paikha, aboni bagwi madam no bo belai kheno hambai, bongni nukhung kaisa. Haiphano chwng bongni sinimung rok nalaiano teibo borokno jora yaphar phuru borok a sinimung rok rwnani bagwi ang koinai. Hwnkhe ani saklaijaknani hwnkhe chini panda bwtang rok tongo, a panda bwtang rokno saklainani abo se puila panda bwtang rok saklai thangano. Je tabuk ano jora rwjakmani ulo hwnkhe tamo wngnai aboni saklaimung rok saklainai. Hwnkhe tei kaisa chini madam no bo ang koisinai, bo bwskang phaina bagwi o chini yapharmung sok abono khoroknwi khe yachaknani bagwi. Madam bo kisa phaisi to family chwng photo shoot norok khlai lai di, chwng photo kaisa narwk lai ano chini muitum ni mari ni bagwi. Madam bai khoroknwi ni borok yachak situn o chini hamjakma mari no. Chwng photo kisa norok photo buphuru wi nai di. Yapha khorok lainai chwng joto. Yapha khorok lainai. Photo budi. Tongle chini youth secretary photo bui tongo. Chini Kaitor bo khoroktham wngo, bono khoroktham wngo. Pha, Sajla tei Phola Kwthar. Obo kintu bono khoroksa tei kebo kwrwi. Orthat chini two in one, amtwi hai khe to three in one. O Kaitor bo saichung songdari Sajla wngwi nokhorwi phainani plan khaikha hinwi sao. Ayang bai chuknoha tongo. Abo jotono biswas khlaio. Chwng Christian rok biswas khlaio no khlaio. O swngcharni Warsi panda paimani yagulo tabuk mai chalainani bagwi jotono bairao nukhlaikha. Borok video, oko photo bujagwi tonglai hisangni rok, omo rok hwnkhe. Hwnkhe omo hwnkhe cameraman chini lephung hai bai bwsa chini. Chwng ta joto mai chabaiya kwbaiwi tabuk chwng joto nogo thangwi teisa ready wngwi phailainai. Hwnkhe borok hwnkhe mwsalaio. Borok ta joto nogo thangwi.